O mi salicheria, te dejo en la miseria. Lo siento, hermano, no eres atracción de feria. Antes tú competías con rimas bien serias. Como no te funcionó, optaste por la comedia. Hey, loco, si sabes que enseguida no tienes soporte si hay otra alternativa. Tu mierda no es nativa, tu mierda no es prohibida. Tranquilo que muchas risas deja caras podridas. Es que con la comedia yo soy constante y así me valoran más como participante. ¿Vieron lo que me dijo el atorrante? Seria y comedia. El tricampeón de mi vida, soy importante. No puedes criticar, puedes hablar de sus complejos, porque yo literalmente soy más viejo. ¿Alguna vez usted se ha preguntado, viejo, si tú, verdadero yo, eres tú o tú, reflejo en el espejo? No me venía a venir esa. Es más, no la veía con certeza. Esta rima es con simpleza. El chiste que te dijo él, ¿no lo captaste en tu cabeza? Suena muy gracioso, ¿no? Te sientes comediante. ¿Qué haces aquí parado? Este es rimar al instante. Esto es freestyle, esto es ser perseverante. El underground se demoró, pero más vale llegar tarde. Casi se te iba, maldito bobo. Ay sí, lo que yo tengo de comediante, tú lo tienes de choro. Esa es la diferencia. Maldito fracasado, haciendo un team con él, perdiste lo undercado. Es que tú te robas un teléfono, no te hagas el feo. Yo sé que yo también robé un menor en medio de un coliseo. Así que no me vengas con ese empleo. Que ladrón que roba ladrón tiene 100 años de tongueo. Pero ladrón no es la condición. Si no hablen de esa presentación, yo te respeto y no importa si soy tricampeón. Importa que te volteas por conseguir aceptación. ¿Entiendes, loco? Este viejo lo ignoro. Mis reflejos yo no los miro, los mejoro. ¿Entiende? Por eso está algo oro. Como la resaca, bajarla con sopa de choro. Mi campeón, maldito, el más hipócrita que vi. Porque aquí te pones anónimo y el chile te colocas en ti. En el free, no quiere que tenga vista la plaza de tu país. Y qué raro que... ¡Ya va, hermano! ¡Que sigue! ¡Que diga que me quiere robar un chamo! ¿Tú por qué criticas a los chamos? Si los chilenos a ti te trataron como hermano. ¿Te quiere robar un chamo? Avisa quién, dime su nombre, que ya le robamos. ¿Tú quieres pararte? Entonces párate, claro. Para darte la mano, ahí nomás, hermano. Contigo sigo R4, señor Plaza de Reyes. Ahí no me aceptan, no, no quiero estar porque no quieren mis leyes. Ahí aceptan buenos güeyes. ¿Quién eres tú? ¿Qué chucha quieres? Tu voto, maldito. Por esa razón, contigo compito. ¿Cómo van a querer a este maldito imberbe? Si te la pasas en pro gritando, ¡el norte verde! ¡Última! Y así se cree Pepe Grillo y Gepetto. Pero literalmente yo a este lo trato como un objeto. Te di la mano porque soy un buen sujeto. Y aún estoy esperando por tu falta de respeto. ¡Tiempo! Estos en sí vienen agresivos hasta con las personas que están organizando, ¿eh? Jurados, su veredicto a la cuenta de 3, 2, 1. Réplica, sale uno por ti a representarlo y ahí queda. ¿Ok? Vamos. Sale quiero, mano, el aire. Escuchen la derrota que le endoso. Literalmente porque Stick frente a mí es un mocoso. Ahora se llama anónimo, severo, envidioso. ¿Soy lo caso o soy receloso? Esas excusas las ignoro. Soy anónimo porque como puedo ser yo, lo pueden ser todos. ¿Entiendes? Esa es la imagen de un freestyler. Nunca mirar bajo del hombro a nadie. Hermano, te hablo claro, eres mongólico. Y por eso es que en las líricas yo siempre voy metódico. Te estoy matando porque soy un tipo lógico. Eres anónimo, creo que se te olvidó el alcohólico. Y normal, loco, yo me encuentro con el alcohol, pero nunca a mi hijo me centro. ¿Entiendes, loco? Anónimo siempre, porque anónimo es el golpe diferente. Sigues desfasando, pero no lo notas. Pero como eres Steve, seguramente me dan la derrota. Usted para mí es Rolly Tranco de loca, porque le partiste el corazón a alguien que ya tenía la mano rota. ¡Qué estúpido, loco! ¿Eso es bueno? ¿Burlarse de la gracia ajena con tres líneas de relleno? Primero anónimo, luego Steve. Por lo menos Yero no me respeta, pero que sí, que sí. Mala suerte, que te respete él, que te respete Bocha. Que te respete la gente estúpida y la gente gocha. Que te respeten los ídolos y también las morochas. Pero a mí me respeta la maldita de tu mocha. Última. Qué estúpido en verdad. Por eso es que nunca respetas la realidad. Por eso te cagan de ladrón y te cagan en verdad. Porque te falta algo y se llama códigos de amistad. Yeah. Okay.
Curaos, ahí queda, ¿ok? A la cuenta de 3, 2, 1. ¿Quién es eso, mano? Se la lleva Anónimo.